ithuba namhlanje kwabantwana bazawubhala njengoba sizawubhala ngiyasiquka nam abantu secondly manditsho ngiyiveze ayendlini sinoloyiko oluthile ngenxa yokuba phakathi enyakeni bekhe kwathiwa umntana wethu engaphilanga wathi xa ehlobo kwathiwa kukho i-cancer cells ezibonwayo apha so bazamnika i-treatment ayitye emveni kwethuba ethile funeka aphinde abuye uzoyitshekisha into yoba sithini na isimo sikulo waiting period intoba athi amagazi xa ebuya sihleli nathi sive intoba ithini na into kodwa ndivuyile hence ndisithi makuqalwe ngezi kwenzela into yoba sifumane nathi amandla abantu abathi jonganina bendikhe ndalapho ngaphambili kwenzela nathi sifumane amandla ngabo masifumane ke ilizwi lale mini namhlanje la ncwadi kwezi ncwadi zimbini lesifune kuzo kodwa sawuthatha phaa kulaa ncwadi yokuqala lesifune kuyo incwadi kaJobi ichapter yokugqibela amazwi phaa kuverse 2 afundeka ngolu hlobo ithi nguqulelo ka-96 ndiyazi ukuba unako ukufeza konke akanqatyelwa nto ayicingileyo ndiyithandile kodwa ayiyanga kule ndawo bendifuniye kuyo ndayojonga inguqulelo kandikhoyo into yokuba le vesi ibeka ngoluphi na uhlobo kwenzele ndizama ukufezekisa injongo yam yale mini namhlanje ndafika isithi nguqulelo kandikhoyo ewe ngoku ndiyaqonda ukuba wena unako ukwenza konke okucebayo wena unako ukwenza umahluko kwezi zimbini endimthathele ingqalelo lela gama lithi ngoku uthi ngoku kodwa ichapter le ichapter yokugqibela kodwa kukhona ayiqondayo iJobi apha ekugqibeleni into yokuba ngoku kukhona izidibanisayo izinto xa uThixo seyigqibile into ebeyenza kuJobi kodwa eyona nto endifuna siyithathe kula mabali omabini endizawuzama njengokokufutshane ndizitsile ezinye izinto ndicacise yona ze nithi noba aniyibambanga ngenye kodwa nibambe le izoba sisihloko endizawuthethela phezu kwaso ethi kwabantwana abakhumshayo maintain faith in the face of adversity. Londoloza ukholo xa ujamelene nobunzima. Londoloza ukholo xa ujongene nobunzima. Le vesi kaJobi isifundisa into yokuba awudingi noba nolwazi oluthangaleleyo ngezinto eqhubeka ebomini bakho. Kodwa uba nje ulondoloza ukholo lwakho. Jesus. In spite of ukuba against all odds izinto ezijongene kunye nawe, kodwa ubambelele nje ukholo. Ngokukhawulezileyo uJobi kuthiwe bemoyika uThixo eyindoda egqibeleleyo futhi esisityebi esisinayo. Into enqabileyo uthi usisityebi kodwa ukwazi ukuthobeka uthobele uThixo. Ngenxa into yoba kuthiwa apho ubutyebi bakho bukhoyo nenhliziyo yakho iba lapho. Athi into nezinto umbone iphuphumala ngenxa yezinto anazo. Kodwa bekungenjalo ngoJobi. Onezinto kodwa
uthobe uthi usamhlonela uThixo. Kodwa ayinqandanga uThixo into yokuba angazithabathi izinto zikaJobi. Kodwa ayayitshintsha i-character kaJobi loo nto. As if loo nto it's not enough. Abahlobo, 3 of his friends, abantu nocinga xa kukubi baza kuza bathethe izinto kuwe ezinokwakha. Basuka from different places. Omnye usuka kwelinye ilizwe uThofara, omnye usuka kwelinye ilizwe kodwa xa befika apha bafika uthi mfondini awusoze ubekele mnyaka kuyo kanti akho nto umenze yona uThixo. Bangathi bafaka umnwe enxebeni kodwa bafika kumntu olondoloze ukholo. Bangathi leyo is not enough. Waphuma ngaphakathi endlini sebengekho abantwana ebebenongenelela bathi hayi mama suthetha ohlobo. Uthi umama ekhaya usabambelele ntoni nakulo Thixo xa izinto zinje nabantwana bengekho, imfuyo ingekho, nempilo ingantlanga, ungasuyeke nje ufekekana. Uthi Jobi xa ethetha ngenxa yokubambelela uthi uthetha njengomntu ongaqiqiyo. Xa besifumana izinto ezintle kuThixo simele samkele zona zodwana, singasamkeli izinto esike singaziboneli kusinina. When the odds are against you, ubambelele ukhona. Because that may be the only thing that you have to sustain you kule journey zohamba. Ndiza kuhla ke ngoku kwelabali besifundile imizuzu emihlanu. Sifunde ngemfama yaseYeriko. Cela ningakhubeki boba for the purpose of demonstration. Imfama yaseYeriko uthi uyaphiliswa. Philiswa Yesu. Ithi iBhayibhile eyimfama nje engakaboni, engaboni nje. Iphinde ithi iBhayibhile uyaqina cela amaliso hleli phansi ecaleni kwendlela. Abantu bayagqitha igqitha kule ndoda ingaboni cela amaliso. iBhayibhile ayixeleli into ebeyixela kodwa unenyaziyo ebengaqala ukubona kodwa bekela nje into ezokwenza ikati isuke eziko. Ngoba xa impilo ibeka kwimeko yonto yokuba kubekho amalungu angasebenziyo, uxhomekeka kwamanye amalungu omzimba. Kwanyanzeleka indlebe zidlala indima yazo. Umbhali akayixeli le ndoda ingubani yona kodwa into ayenzayo ukhankela isivuno sayo. Uthi imfama yaseYeriko, uthi igama nguBhartilomeyu. uBhartilomeyu ayilogama kodwa uthi meyu uyisa. Ubha igama lesi-Aramaic elithi nyanaka. Ingathetha ukuthi le ndoda asiyazi elona gama layo. Into esiyaziyo uyisa. Ubonakaliswa ungaqaliseki kwayo ngoba ne-identity yayo siyinika kuyisa, nesigulo sayo ukungaboni kwayo. As if that is not enough. Bathi babegqitha ngendlela befundiswa nguYesu. Abengathi uyabuza uba kuqhubeka ntonini.
ngoba akayiboni. Wangathi uyampontshwa uthi Yesu nyana kaDavide yenzela inceba. Wathi xa ethetha loo nto esanomnqanda kodwa ndamthanda uYesu. Bathi abantu noxa bengamrecognize uYesu ehamba indlela yakhe wathi iBhayibhile uYesu uYesu wakhuphuka wathi uYesu makayizwe ngoba sewunayo ungelani identity kodwa uThixo uneqiniso kuye. Unayo imali ungelayo kodwa uneveli kuThixo. Abantu belazi igama lakho bengalazi kodwa uthi uYesu makalizwe. Ngincibile ayilahla kuba ubizwa nguYesu. Uthi xa ufika kuYesu yewusu Yesu ufuna ukwenzela ufuna ukwenzela nini? Yatshintsha isicelo ayaniyo into yokucalamanisa kuba uyayazi eyona nto ayifunayo ebomini. Bantwana bami ufuna kuyazi into ayifunayo ebomini wenzele when opportunity meets kukho into ekubuzayo into yokuba ndikwenzele ntoni na ukwazi uthetha. Uthi lo mfo okuba ndibuye ndibonga okuba ndibuye ndibonga asacela imaliso ngoku kodwa ndiyazaneka ndisendlala phambi kobuso bakho. I have heard izinto zenzeleyo abantu kodwa ndiyacela wenzele mna kwesi sihlalo. Uthi uYesu xa ithetha sizawuhamba uthi khululeka ukholo lwakho lukusindisile. Hamba ubone avuleka amehlo kwakho. Yahamba le ndoda ibona apho umbiza khona uYesu kuloo ndawo kuyo. Nobuhleleke entombeni kodwa kuloo ndawo umbiza kuyo uYesu ukunika i-attention kule ndawo kuyo. Atogqiba akuphilisa atokuphilisa kwakho utshintshe into engumntu owahlukileyo. Masikoti ke ngikhamendi isho kodwa kubalulekile ugcina ukholo. Xa sawuhamba i-Paralympics nge-31st ka-August kulo nyaka 2024 xa ubaleka i-Paralympics kuthiwa ibiyi-T13 5,000 meters. Umfana wase-Australia bathi nguClayford ifani yakhe. Uthi xa ubaleka ungaboni ube nempelesa apha ecaleni kwakho ibanjelelwe ngentambo. Ufuneka xa nibaleka nibaleke kunye nithi xa niyofika entambeni ninikwe isithaba nobabini. Bayibalekile namadoda bebefike basisithathu entanjeni bebaleka for 16 hours 45 minutes 12 seconds. Kodwa bathe xa befika emgqeni yathi i-IPC ejonga into yoba zonke izinto zihamba ngokocwanga. Yathi lona umntu noxa engene okwesithathu kodwa they are disqualified. Wabuza umfo kwenzeke ntoni? Wathi kuba into edibanisa impelesi ikhawukile ngexesha lingenayo entanjeni. Khabete kunzima kuwe ukusibulala uhambe ungenalo ukholo ngoba uthi sewufikile kodwa ungazifumani izinto that is due to you. Uba uphelela ngendleleni ngenxa yokuphelelwa lithemba ngoba xa izinto zisenzeka imeko zinekuso kunzima uqhubekeka ubheka phambili. Hence ndisithi bantwana bam ukholo must be the foundation. Ngenxa into ukholo uqhubekeka apho amehla phela khona apho ungaboni khona aqhubekeke ukholo. Yile nto bekwazi ukuthi umuntu esuke e-Eastern Cape esewufunda eKapa aguquma ngedolo ese-Eastern Cape aguqula ngomthandazo athi apho akhoyo umntana. Ndithembe wena njengothi wenza loo nto khona. Hambani ke ngoko ningabe nalo uloyiko ngoba phambi kobuso bukaThixo ngokholo nje lodwa seniphumelele. If uThixo wenzile kwabanye uThixo uyokwenza.
asabele naso.